des Madonol, Dagenta et rencontre nos saluts et nos Loïc Chenet-Girard, président Cusul Renfro Braise. À Gazodeut et Roison, var tachen ar redadek, da gerzet gant ar vugale, deus an tridi, diwan, diouiez, diun, hag la keten deus da gompren pegen kizidig ewa, d'ar stourm a veze renet gant eon. Setu e renkontre diskouez des ans on nerz, hag an DVC en deus merzet e oa tud a bepseurt a bretonet karoyez hag a fele dezo mont varok. Trugaret an ol da veza kemeret perz hag an draze a chikour kalz stourm politikel ave renet bemde, kemen Cusul Renfro a kemen gant ar gouarnamant. Tud hag a labour var an dachen eo a raio dazon ar brezonek. An dilinidi a zo amant evit o chikour, evit kaswarog ar stourm, met eb d'or ne vefe ket ar pez a zo bremman. Setu gourremenou dare o deus kemeret perz en ol redadegou, d'an aozerien, a da tout ar vugale o deus redet noz a deive, evit diskouez, e oan int brezonegerien an dazon, a brezonegerien irio. Trugare o troumer evit o tegemer e ker plougerne, a da Cécile Trévidig ive da veza difennet an teuliad bete groazon, a lavaret penoz gant ar pez a vefe gret e pep kumun e vefe stresset un dazon d'ar brezon honek. Felou da radin, len just ur frazen a zo beskrivet pelzo, me hag a zo atao guir gant Yamber Piriou pa oa kelener skolver. Kemen ger, kemen frazen ave distaget, a skrivet e brezonek, a zo un akt a feiz en amzer dazon on yez. Eus e kendal c'hont d'ober gant a brezonek, komzit brezonek a bevet breiz a bevet ar brezon.